mumakhulupirira nthu kuti achakwera ngati mtsogoleri wa Malawi Congress sanali mtsogoleri woyenera kuyenda ndi chipani chimenechi mu nyengo imene 100% achakwera ali ndi ubwino onena kuti ndi munthu oti tingati opanda uchigawenga utsogoleri wawo eti tingati woleza koma utsogoleri umene ujawo sofunika kuno ku Malawi mapera ku Malawi kufunika disruptive person akuchipani MCP sinalowe mboma ngasimadziwazi chipani ana mboma ndachakwera few guys from his church ndi ena awiri atatu anzawa amene anakakumba kwina kwake koma MCP sinalowe mboma. Going into the elections in 2025 as a member of parliament, MCP igana wina ndi mafuna ndi join MCP ndi kujoina neki ndi temu ya chakwera ili kumayambiliro mafuna ndikavute kuti kubwere kuti khale ndi tipange convention referendum tibwere and now zaposo pa BICC zimene zoso tikhale ndi South African system parliamentary president tizitha kumpanga buti timesa kuchita bwino. Takulandirani program ya lero ya Cruise 5 kuchokera kuno ku The Villa Bridal Home ku area 49 ku Lilongwe. Programu hii ndikupitiriza kucheza ndi Silvester Ayuba James amene tinayamba kucheza nawo program yapitayo, ndipo uwu ndikupitiriza chabe macheza athu chifukwa nkhani zinachuluka kwambiri. Ndiye tikufuna kuti program ya lero timve zina ndi zina zimene akhala akuchita makamaka pa maphunziro awo akusukulu komanso nkhani zokhudzana ndi ndale za mdziko. Takhani pomwepo pamene tikupitiriza kucheza nawo. Ndiremba ma entrance aku University of Malawi. Yes. Ndalendera offer yoti ndikaphunzira law ku Uganda. Okay. Kubunge lake. Abunge bena ndipasapo ka survey kundapangira ndapanga ka survey ndapereka survey report pamapero ali report angena ali abunda ndifusa ma qualifications akali bwana fotokoza let's sponsor you kapange law ku Uganda ana msoma umafuna panga ja because I'm weak kuma sciences ndikapangeza humanities or communication. Yes. Then anandipangira arrange scholarship inateka offer letter was granted. Passport sikuwa panga passport nimene nakana ino sindipita. You just changed your mind because of my two siblings. Okay. Amena nali kuti akumapetoko bamanga atamwali amayanga ana kwati waso bereka ana awiri. Okay. So ana awiri amena analanzeri kwambiri ngubasa so ineyo wina Hanaf panopa ni medical doctor pa KCH. Okay. Wina atubele wamaliza kumene ku Pole. Okay. Banga mechanical engineering. I can't go to Uganda. I can't go to Uganda. If I am a candidate, but don't that candidate. Wapa nga adopt. You are running the shop. Kababa shop. Ndego ndinopeza ndiwo kunyumba ana kudani. Akuja. Uyu wa munai. Amene medical doctor ndo nthemeneyo ali bankholo Islamic primary school. Akamatsekera bantu pita ku nyumba apita ku nyumba kwa. Zikamuvuta kuti kandama katha. Achimwene amabwera pa transport ni bomba mangobwera nthandizeni ka 50 kwacho so nende kacho kama fana ande mayanga nimatomezera so kanthu ndindani ndemwe ndipita ku Uganda. Let me gamble. I'll take the chances. I assume kuti ku University of Malawi nditani anditenga. Okay. So I'm not going anywhere. You turned down that I turned down the offer the scholarship ndipita ku University ndile University of Malawi anthu ndi opeza ambiri mbiri iweyo mwainga tumene uye chanchanchani amasankhire mokondela kuti atitidikira tiona kubwera university selection first ujeni choice nali Bachelor of Arts Communication and Cultural Studies. Yes. So I was selected. Akutenga nakayamba Communication and Cultural Studies. Mpaka na third year I was double majoring creative writing and the TV presentation. Okay. Then the third year, so the first year, nabanga apply for law school. Law. Because I had a distinction from first year mpaka na third year, so I easily qualified. Nabanga apply for law school. Anatigana. Don't say a program yet. Okay. Fairly we had an outstanding course. Imene the lecturer anaamba kuphunzitsa mojedwa. Okay. Dr. Brian Moland. Anaamba kuphunzitsa mojedwa. But chifukwa chimene chocho kunaweza kuona kuti nthawi imene afika kuti zilemba mayeso omalizira kuti GPA athu ikhale complete. Nali kuti kosi ijayo
timati critical theory tikanali mwina half of the content half ina sinapange kavu. So I said no, you guys are not ready to go into jail. Yes. Koma unapeza anandikana ndi A plus A plus magredo yanga panalibe B. Okay. Koma ndikundikana kuti Close school. Then anatuza kuti verbal agreement mukazamaliza kosi inayo. So the arrangement with our department was kuti tikalemba kosi inayo tidzayilemba tikabwera makayamba third year. Because that course inali apa second tikimakayamba second year. Yes. That course inali apa first year. Koma azadizana moji mofulumira mu holiday kuti zamalize chani zamalize kosi yo so that you can start nazano mu law school. So tidabwera tinachedwaso aja law school awatani awatenga inu wakusiyani pene matuka kosi GPA2 is complete kopita ku law school kapanga submit malizatsi anatikana kuti sitimatenga munthu pa second year. Ndeti namba kuvinitsana nawo vinitsana nawo kuvuta kuti vuto sina landani sina la ife. I remember tinayamba anthu 8 from our program amene tinapanga applied namba anthu 8 kuvutitsana nawo magayi mpaka na onse anagiva natsala awiri ndi nzanga pano pandi captain kwame. Ndiwampanga achimwene ife tadusa muzambiri modzi timati kungotuka mklasi ulendo kulowa kani atwiri pala siyo tinanyanya kuti sitichoka kuno. Then anatuza kuti finally department law faculty yapanga decision yoti niyosi mlemba because we will be breaching the policy if you allow students from pano pate kuti pene tukalowa third tukalowa tumaliza second year if you allow students from second year ukalowa law school sizachitikepo ndeti nawo tikutengera ku court. Yes. Because department itochokera ifeyo ndi faculty ya law ndi college imodzi. Yes. And these decisions were made by the same institutions. Yes. It's not our fault. So you can't prejudice us ngati kuti put on IFA. Hey, and I don't want to be serious. Anapanga ad hoc meeting ya ku faculty. Tinma student yao. This is what happened. Yes. What do we do? And the opinion yambiri nena kuti atinala kwira. Anawa sifulo lao. Sifulo lao. Alwela lembe chani? Let them go to law school. Yes. So panali maujina awiri. Option awiri. Tilembe patoka atipangire atisugire malizasi atu ngati angatitenge tipange withdraw za joint ndaza atabwera chaka chinacho. Tigeza lembe beso nawo ndikuti ziphunzirabe kukuchani second year ya communication. Tini baphunzira. Naphunzira gaining knowledge. Yes. Ndikumaliza ndikumenya so distinction. Waje ba second year. Communication second year. Ndipo nditi second year anandipanga offer ganyu ngati tuta kuchani ku department inde moti uja Patricia Whiskers honorable awasankha ngati minister of sports namphrisapo in class ali first year ine ndi second year ali tapita kugata associate staff. Even when I was deciding kunupita ku law atanditenga because I had a decision for kukuni maona kuti ukundukhala professor ukuze zikutheka chilo nanu zoti awuza anyamuka chonchi said let me drop this ngene kama ngojeni. So anakatilembetsa mayeso aja chifukwa cha logistical issues enjani anatilembetsa mayeso okalemba ku law opita ku law tili third year first semester then samatuluka nditi third year semester ikupita katikati mesa atuluka anditenga ndukasiya uko kukamba law first year. That's how I ended to Kalaba Chancellor College to close to 8 years. Muli ku Chancellor College munachira so zambiri. Zabwino ndo sezoipa. Munachira zambiri. Zabwino. Muzifuza ndi zambiri. Muzimalizisa. Tipupireka chifukwa ku Chancellor College munachira zambiri. Whether ndizabwino pena zoipa, ndizabwino kumwamba ndikumene kungane. Ino ndi Cruise 5 ndipo lero yukufikani kuchokera kuno ku The Villa Bridal Home. Malo okongola kwambiri amene anthu akati asankha kuti amanga mfundo kuti akhale limodzi moyo wawo wonse amabwera kuno kudzapitidwa komphepo kuti aya tikaoneko za chilendo. Area 49 kuli Longwe. Koma tikucheza ndi Silvester Ayuba James amene pano ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira Nkhotakota Central, ndi member wa chipani cha Malawi Congress, komanso ndi lawyer. Komanso ali ku Chancellor College anachita zambiri. Zambiri kwambiri.
mwino wakeyo akuti ndizabwino koma inu ndine tikudziwa kuti ubwino wake pena si wabwino yani munaonetsa kuti ndinu munthu wandale kuchokera patali koma kuti mudziwike ndi mene munali ku Chancellor College imene panoti kuti University of Malawi. You were actively involved mu politics. Kuoneka ndithu kuti pa college paja pamakhala anthu ena oti manguza kuti awati kuyenda nawo koma pala anthu ena amaoneka ngati kuti iwo nde abwera zina they are on a mission and inu munaonetsa zimenezozo. Poyamba chidwi chomalowera ngati kumalowera ku ndale chinabwera bwanji makamaka ndale zachipani chifukwa choti anthu ndikafuna mati we are all politicians, it's a political nchani, I know that, koma kusankha kuti okay ineyo ndiyamba kutenga chidwi pa ndale zachipani kodi muti zipani zimakhala bwanji, kodi muti anthu andale wa matani, kodi ndingaikepo mulomo paziti, kodi ndingatani chinabwera bwanji chidwi chimenecho? Okay, so ndiyambeni wena kuti ndale zimayambira patali moyo mwa munthu. Okay, so ndili nkhota wa Sunday school ntafika ndinajoina gulu lolemba newspaper imene inali yabwino kwambiri pa campus, mati campus agenda. Okay, cage ndino timalemba timapanga cover ma event achani amene amachitika pa school, sometimes amatwa even exit kuti tikapanga cover event amene akuchitika pa town, amapanga cover tima stories just to encourage us kuti muzitha kulemba mumapanga follow zimene zikuchitika. Yeah, so on every Friday timagona mu newsroom. Okay, timatuluka Saturday mmawa. Okay, and the principle, the rule was by 6 o'clock anthu amadzuka kandira phala khale news zili pa notice board muralemba talemba malemba in long hand iso yes. Yes, kusounda kwathu so zinali we had a similar paper ndio makhala kulemba mwina kemakalo wacha ma 5 moja kumatuluka 5 am zaulere inde. So in the process tinakhala kuti kulemba zandale. Okay, tikufusa anthu mafuso tukangana ndi anthu kodi zikhacho ena afuna kuti menya ndeka kacha kukhala kuti ndale uzitengapo gawo pa zinthu kanayamba kulowa penepo. Then form 3 natsogolera ma demonstrations akuluakulu awiri pa college amene pa secondary school ndi anakhala ngati anthu angoloweza kuti azinditsogoza pa zinthu. Okay, ndapita Chancellor College nakakhala chairperson wa Muslim Students Association. Okay, Muslim Students Organization. Okay, are you Muslim yourself? I am. Okay, yabwe ndili second year. Okay, nali I think munthu wayamba kukhala ndili second year. Okay, so nakhala umene undutsogolera ndali zokhazo. Nali so secretary wa Chancellor College Association of Young Politicians. Okay, nali so amene wapanga ankama debate azandale. Yes, komanso okhuza za malamulo pa Chancellor College. Okay, ngati panali nthawi imene dziko lino linatekeseka kwambiri ndi nkhani ya same sex marriages. Yes, nkhani yachi na anti-diweja inde. I think napanga ankama debate angapo akuluakulu kwina kuma professor kwina kuma human rights activist na tena. Okay, pa Chancellor College. Okay, ndi kakacha kandale kacha kanamba kunani kulowa tsopano zafika zoti tikakhala pamalo anthu amene pasogoleri by default. Yes, ndikumbukira titafika pamene first year ku law school anena kuti choyambira tisankhe president. So anthu anena kuti apangane nominate. Anapanga nominate anthu aja, anapangira nominate anthu 5. Okay, ulapikisana pa president. Yes, but there was a guy anali amalimbira kwambiri ku church ku CAB mwaibanda pano pandi lawyer wa ku Escom. Okay, ananena kunena kuti anangobvika kunena kuti nakhala kumbuyo ine sinapangire nominate sinakweza nawo zaino fana pikisana nawo. Anangona kuti president akhale uyo ngati sapikisana nawo ambiri first vote. And surprising ananena kuti even wadabodesa process inambika kale tu ana number ma nomination tinavota class ya I think 44 napeza vote 39 landslide. Maybe your first landslide. And then I became president. Now class president of law school. Okay, umakhanidi maudino tatikulu. Okay, ma meeting ena makutuma makapanga na attend kwa administration. Ndizi so kaida chibika chaka mapangidwa groom. Okay, naza club also chairperson wa Electoral Commission. Okay, ya pa Chancellor College. Then itafika nthawi naimira nawo ngati president. Okay,
koma before that nitafika pa campus nayamba kukhala active kwambiri ku MCP wing ndikumbukira chisankho cha 2014 nayikamo ndalama zanga chifukwa MCP ndamenya madera ambiri samaidziwa kwambiri so matenga matransport anga pita ukalonga unoti ukalonga ku Phalombe wasaka mamonita magayo kuti athandize panga monitoring pa wingi paja akuluakule chipane chibe ndalama amene angakwanisa kwafuna mamonita kuti kwakuti ndani. You mean kuti ana a school apa college mumapita kumakathandiza chipani pa ground kunja kwa school osati ntindaleta pa school rongo ndi nchani koma mapate structures zimodzi tili ndiye akuti apita ku Phalombe let Mr. Nchilima amene anali regional chairman aku East anandidziwene kale akwaona ali kuzomba anadziwa ifa chakuti support yanga inapereka ku chipani pajani fere ndafika pa campus namba again magusa zinga mbiri pa campus zina zabwino kutengera zogwira somba kuti zabwino pang'ono zina zothandizira azisangala osavutika azitha kulingalira moza ndeni wakhandiri machenji kuti mukufuna siwiti iyi kapena mufuna siwiti inayi ndeni wakhandiri machenji ndeni matumikira chipani ndi resources yanga ita ku Phalombe magayi monitoring monitor kufunika kunkhotakota 2014 nakapanga monitor chisankho cha MCP ndapanga organize maojeti mamonita za ku Phalombe nenya mukupita nkhotakota ndalama zanga nakapanga monitor nali roving monitor kuyenda masenta wose protect the vote ndakhala nkhotakota ifani pamene sanga ndopyeza bezi yanga imene yoyo kudapa mavuto ayenda kwenda bwanje ndikuthamanga lupita koma zibwanatu haya naenda every center chiwe ndikupeleka malizase edikoras taluza sinasiye ndiso ndi certificate nali most dedicated member wa Malawi Congress Party kusukulu uli student overall ona ndikula kudzipereka awere why MCP kutengera kuti zipani zambiri zinabwera mu nyengo ya matipati andi achinyamata ambiri amakhala ndi chikoka ndi zipani zimenezi kusiyana ndi MCP imene namba kalekale anthu amaona ngati kuti iyi ndi yachikalekale ayi zinatere ili ndi mbiri yoyipa ayi ndizotere inu munakasankha MCP yo ineyo ndine ophunzira wa Karl Marx I'm a Marxist Karl Marx amatijani Karl Marx amakamba zakuti kautsogoleri I didn't feel like it's so extensive. Kuti kusatirize kwambiri imaza kubalalitsaso koma kwakula mulika element kuti usukira uzikhala ofinya pang'ono kuti zinthu ziziyenda bwino. Two, ma department azachuma ambiri azikhala pamanja mwa boma lizikhalapo nchionena pakhani zachuma kuti izi simungapange pamene zikhale m'manja mwa boma. I believe zonje ndi zabwino kuti dziko liziyenda bwino. Zoti ngati migodi zikhala m'manja mwa makampani a private simagwizana nazo. So nditawerenga naona kunena kuti mu history ya Malawi boma limene linkapanga zoyandikira ndi zimene zonalira MCP. Boma lizikhala ofinyako pang'ono boma lisangakhwefule kwambiri. Harufulu. So full science. Tibwera kumeneko because I think now we'll have to talk about the MCP that you joined and the MCP that we have now. Mwadzipanga group kumene kucha tindale tikutheka mwadziwika muchipani even akuluakulu mchipani akumadziwa kuti ni mwana wa school koma ndi member watu wamphamvu amene ucha. Mutamaliza maphunziro pa Chancellor College kapena pa University of Malawi. Moyo unaenda bwanji? Alright. Nditamaliza maphunziro nena kuti naima ngati president ndikuwina zisankho nawina so ndifotokoze nawina ndi landslide yayikulu kwambiri makandidate ena I think sanafika 1000 koma analipo atatu ena ine nawina ndi 1000 ochuluka kwambiri ndawina ndagwira ntchito ndamaliza nde ntchito ija inandipatsa exposure ntchito yogwira ngati president nde amandituma sati kundituma ndimakhani ma invitation kwapanga attend meeting kupita uku ndime uje mapeza ti allowance nje allowance aja ine ndinkatenga kumatumizira mai yanga kuti azindigulira mpunga nkhotakota nde bwaja ndazagulisa nthawi imodzi nazagula galimoto yanga ndili student BMW yabwino kwambiri nagula 4.6 million 4.8 million ndameka nali yamphamvu 2017 ndagula galimoto imeneyo nadziunze kunena kuti
chifanda zambiri ngamaliza school ngati lawyer chimene anthu ambiri amapanikizika nacho ndi galimoto awatha kupasa ntchito ya ndalama zochepa ama ndikupasa galimoto akupasa galimoto ndi temptation zovuta kwambiri omologenza lomwe chako maphanyerere kupita kwa chikanda kupita kuzomba zero kupita kuti suddenly nakunena kuti tikupasa galimoto ine nanena kuti ineyo ndasankha ntchito imene ndikuifuna galimoto ndili nayo ndiziyenda amapanda masuka munsinga za galimoto simungani kuope ndi galimoto so abwana anga pamene ndikapangako internship nthawi imeneyo Mr. Umar Mataka anadzandipasa offer ya ntchito ndikanali ku sukulu anabwera kuzomba ananditengera kuchawe tinakambirana ndipasa offer ndinasaina so pamene machoka ku Chancellor College ndikuti pamene mayamba 4th year ukudziwa kale ineyo ntchito ndili nayo ndikangomaliza pano straight mu office so ndinapita straight mu office koma nali offer ena angapo chifani napangidwa expose ndi chani ndi za Chancellor College kubanda anthu akuluakulu koma nasankha kaya kuna kulilongwe pazifukwa ziwiri one ndimafuna ndithokoze famatakawa ninadziona nawo ku law firm ino imene ndinayambira internship yanga ndi first year kwa Fahad Hassan so atachoka Fahad Hassan namba law firm yawo anandisamala kwambiri manditumiziraso school fees mandisandiza ndi ku university kucha nde should give back nde nabwera kwa iwo komanso nikafuna ndikhale pafupi ndi kunkhota kuti muzitha kumapita kumuzi fana ndi maplano nthena kenzemi no MP yes as early as that yes komanso ndine munthu wokonda kwathu kwambiri mwezi kamandiyendera bwino weekend iliyonse fanze khala nkhota kupita basi just to touch base yathu midzi yonse imene ndakuliramo ndakulira kwambiri timati kwa alunda paboma pali mudzi amene ndakulirapo kwa alundapo timati pantamba ndakulira mwankhono ndakhala kwambiri kwa Vinthenga ndakhalaso mwangoma midzi imene yanzanga akadalipo kulonzi mbali ina limanena ija azangaso akanatani akadalipo kupita lerolo sungakhale mulendo ya ndinofuna kuti every weekend uzipita umene kucha ndikucheza nawo bawo that has been my life choka so ndikakhala ku Blantyre kufuma offer ina apeza kuti ku Blantyre kwatalika ndime unapezekera mu program komanso ndinokonda nyanja kwa yachitatu mafuna kuti zikandibowa my first person to speak to is the lake mafundazi akupalipira gombe iwe ukumiza sonkhawa zako mu madzi mmenemo nayeso ndimapulani wakuti muntchito iyi ya uloya nikadzakhala fika pena pake ndidzapange transition to commercial farming ya mpunga so ku Blantyre sikumagwira ndi mapulani amenewo so eventually I settled no what Lilongwe kune ndikhala ku Lilongwe ndiposenzasuntha pena kuna kulikonse ntchito yanga nzayambira kuno ngati kuli kusiya nzasira kuti kunoko mpungawo zinatheka munayamba ndine commercial farmer wankulu wa mpunga as I'm saying ndagula ripa chopangira nthaka chijo tingodikira diesel apezeke tractor kuti yambe kugaula thaka ikagaule at least I have 160 hectares sichigawo chaching'ono ndi dziko limenelo loti mafaka mpunga mene momo chaka chinocho ndikukhala kulima koyamba kumaliziratu pano pakulima tenant mwina around 40 ndi famu yaikulu ndi famu yaikulu so mwalowa mu corporate world mwayamba kugwira ntchito ngati lawyer ku law firm moyo wanu wayenda bwanji kuchokera pamenepo kufika panopo pamene kuti tsopano ndinu phungu wa nyumba ya malamulo ku Nkhotakota Central generally ndikhoza ndi wayenda bwino koma mwakhalaso zokhoma zingapo munavapo nthena yake mwina 2023 kuti yayi akuti anasokoneza ndalama akuti munaja ndalama mukundiona bwino maso musandopyeze ndi maso ndikufusa ningamana kufusirana ate akuti ndinu mulosokoneza kwambiri anthu amatero mudazula ndalama koma nazindikira kunena kuti to be is to be perceived so if you want to be anthu aziona chimene ufuna anthu aone anthu samakhala ndi perception yawo umakhaso ndi anthu okusaka tatina mizani kuti chilungamo ndi chani pankhani chinachitika ndi chani paja ndi lawyer ndenkhani chali ku court I wish itazafika siku kuti anthu azaveza ndimachita kwambiri papa ndiwawa kwambiri kuti unapezeka moyo fotokosa ndidzalongosole
mukoza kutilonjeza kuti zikadzatheka mpata nzakuimbira ni phone ndine mudzatiuze kuti ano manda masuka anepo pama ndipweteka mbere kuti ana khale malamulo amalola kuti nkhani yako khoti ndikanangovundukulako pang'ono komanso akhoti akamapereka injunction kuti izi zisachitike amakhala aona kuti awerenga amati prima facie case kuti amene zikuonetsera I think akukamba zoona kuti anamulakwira kapena apa palibe nkhani sakanaletsatu akhoti ano khangati zinthu zinaenda mopindapinda koma achidule pala andale bamfuna kundipweteka ndidzafotokoza nthawi ikadzafika ndipo andaleko ndimadziwa pano ena mamona ngati nakhululukira timacheza koma munasunga pakona pena pale ine sinimakhululuka bwana mukona la buku lanu munasunga ine sinimakhululuka andine makhulupirira kuti munthu tizibwezerana yes diso kulipa diso munthu amene anakuchimwira pogwisa ntchito mphamvu zimene anali nazo adzabwezeredwe iwe mphamvu kazazipeza yes abana that's being vindictive yes there's nothing wrong kukhululuka ndimusire mulungu ife ndi chifanizo chake cha mulungu no abana ife si chifanizo cha mulungu zabodza zimenezicha ife zakha chifanizo cha mulungu abana ndife ochimwa kwambiri ife komano timayesetsa kuti tichite kufuna kwa mulungu kapena tifanane naye in that effort nchifukwa timaina kuti ambuyewo akanakhululuka popeza ndikufuna ndikale ngati iwo inenso ndingokhululuka ajowabu ndikuzeni principle in life mukandi chimwira muli pa level yoti mwangondilakwira posagwisa ntchito mphamvu zanu ndidzakukhululukirani mosavuta ifati machimwirana daily koma kuchita ndi madutsa ndenda kupondani sindimaona kuti pali phazi magenda nde simazoti kuline mwala wakakugwendera kuti sola amwene pepani kuti it's okay tikhululukirana koma ndakuona ni kuti uya akubwerapo kupanga plan pamene pano simukhululuka pene popo ngati padzapezeka kamwe wamfuti idzalire koma kuchita panga plan kuti uyuyu timmalize choncho kukhala muzoti munthu uyuyu alivunapo alibe chodzitetezera inu masunga mangawa ine mangame masunga ndipo kudzapeza mwayo ndzavuta kwambiri ndzakakodzere pamanda ake kuti iwe munthu oyipa iwe munthu oyipa suma ndifunira zabwino ndipo ndadandaula kuti wapita ndisanabwezere arisa pamanda ake ndzakopaya zakachiriza chodula ine ndzafika kukodzera munthu opusa kwambiri Malawi Congress Party imene muli membala wake ndi chipani chimene chapatsa anthu chidwi kwambiri chifukwa choti chinakwanitsa of course panali ma circumstances ambiri kuchoka ku opposition idakhala ku nthawi yayitali kudzalowa mboma koma yangokhala temu imodzi tikuyankhula pano chipani chatulukanso mboma ndipo pabwera chipani chimene iwo anachitulutsa mmene amalowa mboma pali zambiri zimene tingakambirane koma mwina poyamba nafuna ndimve kuti maganizo anu ndi otani mukuona kuti chimene chinapangitsa kuti Malawi Congress Party iluze zisankho za 2025 ndi chiyani zinavuta pali utsogoleri unali wokanika utsogoleri mukatotsogoleri mukutanthauza chani president Lazarus Chakwera ndi munthu osatha utsogoleri kusatha utsogoleri kwawoko anaperekanso mwina mphamvu kwa anthu ena osokoneza koma president Lazarus Chakwera ndamene anawinitsa Malawi Congress Party kukafika mpaka na mboma ndamene anakutengani kuchokera ku opposition kukalowa mboma kusenza kuti kalipo kena kake kamene kanapangitsa kuti chipani chanu chikapezeke muje bodza lili pati pamene Chakwera sanawinitsa katowesa mboma andi ndifuna ndikuze chilungamo kunena kuti zikanapanda ifeyo kupanga mgwirizano nda Salos Chilima sidikanawina of course chisankho cha 2019 chicha I strongly believe kuti MCB inawina choyamba chiti asanapange za 50% plus 1 those fragmented votes ineyo patali imene ineyo nali monitor wa MCP lawyer ku tare center ya kujen ku tare center ya make nali ineyo lawyer wa MCP lopanga fema complaint chanchani kukomesa komanso tinali ndi pale utale center yathu imene nali kuna miwawa tali nyathu nali yabwino kwambiri for your own information monitoring system ena ya MCP 2019 inapanga device ndineyo nakaphunzira ku project inake ya University of Los Angeles and California elections project so I just transplanted that idea just and it was very perfect. So let me get a few things clear.
mukukhulupirira kuti mu 2019 Malawi Congress Party inapambana chisankho. Yes, and I know for a fact. Ndipo mukunena kuti 2020 Malawi Congress Party kuti ipambane ndi chifukwa cha mgwirizano umene achita ndi UTM osati chifukwa cha Chakwera. Yes. Pamene chipani chimene chinawina 2019 chinali chotsogozedwa ndi Chakwera omwewo popanda mgwirizano uliwonse. Ndiye bwanji mukunena kuti eyiyeleta sitinawine chifukwa cha uyu pamene a year before mukunena kuti mukukhulupirira kuti munawina chifukwa cha Chakwera omwewo. Legally pa malamulo results a 2019 aja anapanga nalify. Yes. Yes. So kuyankhula ngati munthu wa malamulo palibe results amene aja. Palibe koma the fact in fact kuyankhula in fact tinawina ndi Chakwera. Ndiye pamene ndikufuna kumvetsetsa kuti tisatenge ngati kuti chigamulo cha ku court chinatere because just because chigamulo cha court chinatere sizina sana kavuna. Kuina kupendera wele mboma ndikuti kwachiwiri koma no kutsutsana ndi mfundo yani imene mwanena kuti Chakwera sana tiwinitse. Chifukwa inu nomwe mukhulupirira kuti 2019 munawina 2019 amene amatsogolera anali Chakwera and the MCP inalowa muzisankho zija yokha without any alliance which means kuti Chakwera anakuwinitsani ndithu pa nthawi ina yake koyambako mukhulupirira anakuwinitsani koma zinachitika zija anapanga kazo kachiwiri anawina pamene mukuti anapanga mgwirizano muvomereze zimene ndikafuna kulankhula ngati lawyer ndikaana kuti sana tiwinitsepo because malizasi amene aja anapanga nalify pa malamulo kulibe koma on the ground ngati malamulo amene alipanga repeal koma on the ground kulankhula ngati munthu nali yense anatiwinitsa chisankho cha 2019 koma ndikapena kuti anatiwinitsa chisankho cha 2019 ndili lawyer ndikukhoza ayi koma ngati Malawi amene amadziwa ndale amene zimayendera amene akudziwa kuti chipanicho chinakwanitsa kuwina mukukhulupirira kwanu pachoka manifusa ngati wandale wamba amene ngati lawyer ngati wandale wamba ndio Chakwera anatiwinitsa chisankho cha 2019 ndikucheza naye ngati wandale wamba chifukwa ndikati ndilowe ku ngati lawyer ineyo ndekuti somba mwairulutsa madzi mawedza somba ineyo ndekuti simusambira ine sindisambira iya inu ndilo tisambira limodzi tikumane madzi tikumane pamtunda. Ndinafuna kuti tilondoloze bwinobwino nkhani imene ifo ndikuona kuti panopo pakutuluka zinthu zambiri obviously munthu mukaluza mpira aya coach iya kunagwa mvula ndiye kuma tonse timasera ground limodzi utsogoleri unali ofoka mukutero ndipo ndi chifukwa chimene MCP inaluza. Kodi ndondomeko yanu ndiyotani kuchipani yomathandizana nzeru pa nkhani yoyendetsa boma inuyo sikuti tingano ndinu munthu wamba kuchipani cha Malawi Congress you still have a voice. Of course sikuti munali minister sikuti mwina munali atono ngati munali mu NEC komabe mwina munali ndi mwayo mawunikira kuti ine chipani ndimachikonda taona nimene ndavutikira chipanichi maganizo anga apati kulakwitsa munali ndi mwayo onena zingati zimenezo kunena kuti zikafike kumene zimenera kufika because ndinali nawo at the same time because so ndinalibe chifukwa chani kumayambiriro kwenikweni Chakwera adapita kumene ku State House ndimemba phone amayankha Chakwerawo yes ndimalembera wa message na kampani ngatali nawo ndipo amangoti noted munoted mumakhala kuti mwauza kuti chani nauza nafotokozera zambiri mwachitsanzo nafotokozera pa president nakuti ngakhale atenga boma munyengo yovuta kuti kuli covid economy sili bino ngakhale mavuto awasiyatu koma kumapeto ansiza tivetsetsa kuti zakhala kuti sinapangikene kalikonse yes then mona ngati pakanapezeka and I use the word low hanging fruits ma project ena akakhale ma low hanging fruits titotoleko amenewo as long as hanging fruits people will not understand kuti bwanji sitinatsitse zipatswa izizi zili mmusi chonjo izo inde kuti mafu kuvetsetsa koma izizi koma ndi pakana makanika kuchola bango loti lili pomwepo rakhala basi kozongo kungotere munawauza zimene nawauza iwo poyankha mati andinawuza ndinapereka chitsanzo kuti Mumvera University ndiyo tonchirwa international airport ku north tifunise futhi zezitati ziyambike ngati sizimalizika ataziona tiwa friends kwena zonoti mapojera akuteka mablock akuteka andinawuza kunena kuti njira ina imene mungapangize neze mwa changu ndiyoti musamutsa akaidi amphamvu osapite kuzimba ndi kunzuzu awo seokalapo paulesika azimai apite ndendeza kwinako kuti chani akaida amene aja azikagwira ntchito zomanga chani akati mangire airport yes akati mangire airport akati mangire university ndengati contractor wanena kuti block iyi ndi 40 billion mumuze licho sako ya leba ati mangira akaidi
it's 15 billion 10 akaida tani amanga prison uja kuli omanga makalipentala chali kubuda kuli nali yense bino and as you get 24/7 every budget zikavutitsitsa muzipo nyako muna 20 billion nthawi napereka chisanzo cha waterfront ya kusalima ije ya sunbed you remember nani utanamanga ndi 4 billion yes a sunbed koma ikaona blog ija itakhala kuti ni blog administration pa university sikuti ngakhale chisabanyaza ndiyooneka bwino then I was olobana ndama bito kwaza misira ko chikondi chawo kumene kuja pa napanga side kuti mutamadzutsa mablog amene aja awiri atatu pachaka antazi daloza and iniyo ikhale ngati mwana wanu project imene kuti muzipita kuyendera every 3 months tikuyendera pati 24/7 kwene kuchako yambani ndi mpanda akaida cha samathawa kakugwira ntchito kuzithibulika ntchito imene kuja ikafika 2025 chifukwa vote ya ku Malawi imakhala split along regions azakuvetsetsani topo apo imene tinapeza ife ya ku north azakuvetsetsani ndo anyamatawa maproject amene alonjeza akuluakulu kutani akuchitika okhala simnamalize zimene zozo pangani andi muyambe mwachangu ma decisions ena if you can't do in your first 3 months amavuta fanda akulowererani ziyamba kuchulukirani you lose focus. Brilliant idea, noted. Background, 5 years. No one kwacha was assigned mu budget ku Mumvera University. Koma ku state residence maintenance kumapita mpaka na 60 billion. And we all know state residence maintenance sindama kuti magwira ntchito imapita m'matumba mwa anthu. Adapanga maintain kuti. Adapanga maintain kuti. Which president has maintained mpaka na marumba mwa 60 billion ndama abana president adapanga po maintain state house kumakhala kuti azichecha kumene kuliloka kale udzowa ndiwouma. I've been there several times in my state house wose maintenance sikuti na suda waso ndiwoyamba every president amaika ma billion ku state residence maintenance kodi ndikoruti ndama amene kama state residence maintenance samakamba so state house yokhaija imodzi ija amati ma residence wose kodi mukayendera mukapita kuzomba it's dilapidated mupita apa gona president pantunthama apa mwine kuli bwino kumene amagona iwo kwina kwa dilapidated mabilioni chamapita kuti people know by now kuti ndapo zimene zimene matripa mafumu ajaja nchani biyanthu amadziwa. Now how would you prioritize that at the expense of kuti tikamaika at the expense of my project akulu ngati airport university tikamaika 20 billion every budget sinakhala ndi choloza kuti 5 years kusonyeza kuti inuyo mumakhulupirira nthu kuti achakwera ngati mtsogoleri wa Malawi Congress sanali mtsogoleri woyenera kuyenda ndi chipani chimenechi mu nyengo imene 100%. Achakwera ali ndi ubwino onena kuti ndi munthu oti tingati opanda uchigawenga utsogoleri wawo eti tingati oleza koma utsogoleri umene ujawo sofunika kuno ku Malawi wapera ku Malawi kufunika disruptive person wakamoyo kofinya wakamani munthu amene apangapo business anakhala pa street and I think his weakest point was kuti sanakhala pa street sanapangapo business ali samakhala ndi ma timelines akamapanga zinthu street life samaidziwa amaona ngati every person will be innocent street life timalumana daily ine wandiluma lero kumutumizira ndalama udathe mafuta ngapona ngati mafuta nipange hela yake the mafuta futange zimisa phone sangu yanga wandiluma pa street I don't know how pamene wewe ndiwo pa street pomwe ndo pa street pomwe ndizo kuti nimpanga hando kwanje pali page ina yake pa Facebook yolemba kuti Silvester Ayuba James pamakonda kulembedwa zinthu ndi page yani imeneyi ndi yanga imeneyi unless ngati wina wapanga parody account ndione ngati zimene tinazionazo ndizoti malemba dindinuyo mu July 2025 20 July munanena kuti kubweruka apa ndi apo sikumalephera naponso pakama paboma pamajaza mchere muzipamvetsetsa koma boma ndilo mweli basi pa 30 August 2025 munalemba ise withu ni chakwera na mumba pali Jeso munyake uyo tingampa voti ithu chipani chithu cha Congress kuchitemwa chomene 25 August mukuti Congress tivoteranso ndipo iwina term your expectations ichi ndi chipani cha fuko ichi 31 August mukuti magaya a Congress mtima pansi chinthu titeteza ichi there is no reason to worry game iyi ndi waja ntoliro magaya achepanayo
we are staying put at plot number 1 in Kauma. Pa 18 September mukukalemba zinthu zosiyana kwambiri ndi zimene munalemba before the elections. Tsopano mmene manemba nkhani izizi zooneka kuti mukusapota MCP, mukuti withu ni Chakwera na Mumba, Chakwera omwe amene mukwanena kuti samayendetsa bwino boma. Good. Ndomweyo koma mwayambira panjira. Mukapita kumbuyo mu January napanga oni. By 11 January, by 25 February, maoni wa Facebook ndi anali just some of them. Koma up in person ni mapita anthu amanyumba mwawo. If you go back napanga oni. Wina sawa pangaso share that again. Now zinsizi kuyenda bwino abada wina ina sawa kuzani. Mutapita 25 February or by 11 January. That was my message. Zinsizi kuyenda bwino. The picture out here is not looking good. Pafunira kuchitepo kanthu. Mukapano chita chanthu tiluza. And I use the language chinthu ichi mupititsa mulanditsa. In January 2025. Yes. Ndipo chinthu ichi chikapita sinza kukhululukirani. Yes, you can read this there. Somebody has even shared it today. Chinthu chichi mukalanditsa sitiza kukhululukirani fana navutikira kuti tichitenge. And chinthu ichi I meant government. Ndipo I kept warning them. Sizingateke. Now, imene inali nthawi yakunja kwa campaign. Wapusha ngati membala wa chipani zinthu sizikuyenda anthu sakusintha ngolo mu campaign. This is still your candidate anyway muchita bwanji umunyoza nthawi ya campaign iyo iwe chipani mpakana dear Dr. Laz, my good friend, if anyone tells you people out there don't love Vitumbiko Mumba, that one is a traitor and is self-interested. No matter how close you may think he is to you. Malawians widely want V2 for your vice president. Please make a data-driven decision. Because you are intellectually sharp. Sindi no muntu wauma mutu ngarambi maonawa. Ino mukunena zimenezo. And now panopo mufuna nena kuti zimeja ndimango nena chifukwa yoti inali nthawi ya campaign. Ajobo. Inuyo zitavuta banji. There's a time at which sorry, ni mwana ngati chisazo ikozo kukira kwa inuyo. Ni mati ziti, there's a time at which you have to stand with your wife. Kuba si ndosa kwa tira. Ipeleka ni chisazo, imati ndi chisazo. Chisazo chime no cover zo. Ina mati sose kutsa kwa tira. Kwa di chisazo si chimabwela pa mayeso. Peleka ni chisazo jo. I have to stand with my wife. You have to stand with your wife. Nkazo wana wapanga zao siri kujumba. Koma wangu wende utenga oma liruba ya kama alira. Ali muntayo yolira. And temi nafuna support yanu. You pretend mazisi yazo says. You give the support. Apanga launch campaign. Antu asana mve jani. For me, ngakale kuti Chakwera nali munthu amene samayende sabwino. MCP was still the party that had laid the strongest foundations in terms of infrastructure development, which was aimed at rebooting the economy. MCP as a party yamba kuyala njanji. MCP as a party yamba kuyika misewu. Very ambitious project yotenga soe man from here to Karonga. MCP as a party yabweresa G2G government ujeni kuti tisema cartel. There was things that were still inspiring for me. And I still believe these were the right people. So muntawi ya campaign, it would be more for me kuti ndizisana nazo kuti zinyoza nzana kuti ndopanda zero for this time. Koma itangoluza MCP. Yes. Munafundula kwambiri. Munamba kulankhula zichewa zodabwitsa kwambiri. In October, 31 October, mukuti the reason I don't want this man, and this man is Dr. Chakwera, to stay longer after his humbling loss at the poll is because I don't want him to influence any process of electing new leaders. And that's good English. If he does, I'm not sure about the English. I'm more interested in the person we are seeing now and the person we saw before the elections. If he does, we will end up with persons of his type. A person with a low IQ is often scared of class and smartness. He's always attracted to things of his type and caliber. That is why his appointments are always intellectually insipid, charismatically dull, socially uninspiring, and politically unwise. The longer MCP keeps Chakwera, the more it rots from inside. And nigger doesn't give it a damn. Nigger munena president. Absolutely. To him, it is well that he sits in the big chair from where everyone bows to him. He's just too obsessed
with being in power, not prudently exercising the power to the benefit of the beneficiaries of it, Chakwera must fall for MCP to rise. Absolutely. And he must fall very quickly. Absolutely. Kauzanga ni mfwiti yai mwawantu. Mfwiti mose mkuimanya. Mfwiti ni njani? Tiringanenge. Now, much as we know kuti mfwiti ni tiringanenge, izizi zikubwera panthawi imene ndikuona ngati ndiola kuika. And I will explain to you why. Mene mapanga campaign zikanatheka MCP kupambana si choncho. Zikanatheka. Ndipo MCP kanapambana mukadasangalala si mukadasangalala. MCP kanapambana as an institution yanga yawina nkanasangalala. Okay. Yes. Munthu amene mukumunena apa amene ndi mtsogoleri wa chipaniyo akadakhala alibe president. Ndipo apa mukunena zofowoka zake za munthuyo. And yet there was a time when you vigorously campaigned for the same person. There was also a time before campaigning for that person when I warned him. Yes. Kuti sakupanga bwino. Komano yes. Mwamuchenjeza mukuti kasakusintha kena kumwayamba tiye timvotere boma ndilo mweri chinthu chiti chitenga. Which means there was a moment when you believed kuti MCP ikhoza kupambanaso and you were okay with that. And now you're coming around nkumanena ngati kuti amene achasadziwa kuyendetsa zinthu. You wanted that man amene mukupanga describe abayo to rule us for another 5 years, and you are going to be okay with that. Now, listen and listen good. There is MCP as an institution. There is Chakwera as a president, as a person. You know, going into the elections in 2025 as a member of parliament, MCP igana winner. Ndi mafuna ndi join MCP, ndi kujoina neki, ndi temu ya Chakwera ili kumayambiliro mafuna ndikavute kuti kubwere kuti khale ndi tipange convention referendum tibwere and now zaposo pa BRCC zimene zoso tikhale ndi South African system parliamentary president tizitha kumpanga budi ngisaka kuchita bwino much as kuti ena akanapanga agi kuti it don't start pa Chakwera chifukwa anawina kale system inayo koma it was going to give me an opportunity to reboot the system of this country. That's why I wanted the MCP to win, because in any platform you vote it from inside in the government that is in power kuti ziziteke, because I believe dziko lathu vuto lalikulu ndi system presidential system linayo imapanga zimphamvu zambiri mwa munthu mmodzi and akangoti wawina kukhala president tonse timamuopa ngati mulungu. So I've thought kunena kuti tikapanga try South African system, parliamentary system, tizingosankha aphungu ndi makhansala ndiwo achisankho. Aphunguwo achipani chimene chapeza aphungu ambiri azikasankha president kuchokera kuchipani chawo. President yo akapanga zopepera ngati amapangira Chakwera, you call him, give him a vote of no confidence and replace him immediately. So I was going to advocate for that. MCP kana kaudi na wina. Zikundivuta panga reconcile mathought awiriwa onena kuti you can so vigorously and openly campaign for someone who you thought was inept and incompetent and chanchani munkafuna kulipatsa munthu amene inuyo munaibe na trust. No. Even this process that you're saying, it was not going to work in the next 5 years. Listen. So we're still going to be with the president for another 5 years. Listen, politically for me, and this is the other part sinakuzi. Politically for me, I still thought Chakwera amongst the options was a better option. Until panopa pamene APM wambo ndipanga prove wrong pang'ono. I thought kuti APM maybe was too old to govern. 17 amene amapikisana pa 16 September 2025. Yes. Mukapanga rank. Mumaona kuti Dr. Chakwera amakhala pamwamba. Mukukhulupirira zimene zozo pano. Yes. Kutanthauza kuti pa scale yanu ma adjective ose mukapanga describe abawa. Ndere anthu 16 ena onse aja. They are even worse than listen, this. Until 17 amene apanga participate in election. Yes. Koma anthu amene realistic chance yo wina na amene mayangana ine. Sindimangana okangono ngaparo dipepa. Out of interest, and amene maona kuti they had a realistic shot at the presidency ndi nani? Ndawiri kaya. Ndani. Achakwera ndi Alphabet Mthalika professor. You didn't include UTM there. Ni makhala midzi kaini. You didn't include Dr. Joyce Banda. Never. There. You didn't include Atupele Muluzi. Kutali kwambiri ni makhala midzi and I listen to press conversations. Put APM hapa, Chakwera hapa. Yes. Before the elections. Yes. You felt Chakwera was a better choice than yes, APM. That was my opinion then.
obviously that was my opinion and singapita sokutali, that was my opinion. So apapa tivomereze zavuta mwaluza ndipo simukuyendesa soboma inuyo maganizo wanu ine boma sinaendetsepo ngati chipani inaliwa ku chipani osali wa mboma ngati chipani kwa MCP unali magulu awiri aku chipani ndi amboma inaliwa ku chipani mwatija aku chipani MCP sinalowa mboma ngasimadzi wazi chipani ana wamboma ndachakwera few guys from his church ndi ena awiri atatu anzawa amene anaka kumba kwina kwake koma MCP sinalowa mboma izi anthu azakuuzani inde mwamba kundisokoneza muvesese mendo kambiramo MCP sinalowa mboma ine ndimakhulupirira kuti inalowa ngati chipani nope. Supported by the party structures and the party munapita ku convention papepala inalowa koma muzoyendesa boma mzochitika MCP sinalowa mboma. Tamaliza choncho kucheza ndi Silvester Ayuba James kwa lero. Zatsala nkhani zingapo zotentha kwambiri zimene ufuna kuti ndimve maganizo awo. Koma chifukwa cha nthawi tiyimire pomwepa. Tidzapitiriza kucheza nawo programu yathu yotsatira ya Cruise 5. Tsani bwino. Mutakumana ndachakwera maso ndi maso. Mukhoza kuwauza kuti chani? It's an assumption. Ndemwe ndiyankha koma sindifuna kukumana nawo. Okay. Mpaka choka president. That's my decision. So fanta kumana nawo chifukwa ndikhoza kuya kwambiri mina nkhoza banga MCPF. Koma poti it's an assumption mango banga assume. Ntaona kuti ali apa ndikhoza kungobwerera. Koma be mukhoza kukhala ndi mautina tagi loti muyamphane nawo. Munakuya nawo mpaka na pamene? Yes, oba kulakwitsa. Ndikhoza ngobwerera. Olomuna kuyankhula koma moleza mtima kuti m'bale wanga udalakwitsa kapena chine chake kukonena. Alekerera kwambiri. Kulekerera kumenya uchangwa mtundu ina. So mutaona kuti ayi ndi awa mucheze nawo mukhoza kungo ziko ndapita.